Hi guys, maupay nga aga. Tungod kay baga diri ako gud naka-concentrate han akon trabaho. Damo na ako nabiyaan nga trabaho, so adi man pagligpit hin mga gamit ko, oh. Nagkalat la, kay ano man, waray naman ako time, kay adto naman la ako pagrinukrok. Kay grabe gud an akon hiranat, uy, naatake gud an akon hiranat pag-abot hin 3, aw, 4 han hapon. Ngada na ito kutob alas 10 han gab-i. Tapos pagka 11, ngadto mag-aga, baga diri na. So, siring han amon silingan na kailangan gud kuno ako magpa-check up. So, siguro, bay, may-ada pa man gud kami activity. Pero kay natulos man gud la in akon hiranat kun ti hapon, hapon, mga 4 to 11 han gab-i. So, pag-adlaw, like, ngay, yana, magaan an akon lawas. So, nasiring an amon silingan, kinahanglan magpa-check up ka gud kay may-ada ka gud didto iba pa nga kuan nga sakit. Kay ano nga, bay oras man. Bay oras man kuan imo. Dapat kun sakit niya, este kuan, continuously. But an akon, basta adlaw, okay ako. Pag-abot hin alas 4, alas 4 ngadto hangka alas 10 han gab-i, grabe iton akon pangurog han akon lawas. Siring ako, "Agoy, ano daw ini an akon gibabati ha lawas?" Nga grabe man an akon pagpangurog, nangurog, hin kapaso-paso, nga diri ko maintindihan kay ano nga sugad ini an akon kuan, ginbabati han akon lawas. Like yana, o ano ta, 10, 10:15. Magaan akon pakiramdam, nakakaon ako hin normal, although inin akon inin hair, gamay nga baga mapait, pero kaya kumaon, nafi-feel ko an kagutom. Pero iton gab-i gud, diri ko nararanasan na ma-feel ko an gutom. Basta an na-feel ko la kon gab-i is an akon lawas nga pangurog. Pangurog, ngan iton, waray ako iba na kuan kun diri baga, sugad hito. Waray ako iba nga ginfi-feel kun di naramdaman ko la an kapaso, an kalain han akon lawas, an kapait han akon baba. Siring ko, diri gud ini siguro normal. Kailangan gud ako magpa-check up, bangin siguro Monday. Monday, although yana, kay baga may-ada pa trabaho. Kay adlaw man, okay man akon adlaw. Pag-abot hin 4 o'clock, ngadto alas 10 han gab-i, grabe gud. Malain gud an akon kuan, talaga, diri ko nafi-feel an kagutom. Gusto ko la maghinigda. Gusto ko la, waray la, diri ko nafi-feel an kagutom. Waray, waray ako gin-aabat hito. Yana, o, sugad to yana, o. Nafi-feel ko na medyo gutom-gutom na kay makuan naman. Kay naglugaw ako kanina. An lugaw ko kanina, take akon medicine. If Alaxan FR, ngan hin paracetamol. Amo iton ako gin-take. Kagab-i, nagdesisyon ako naman kon napalit ako medisina, gin-take ko. Pero nag-take ko alas 11 han gab-i. Dida ko man na-feel an kagutom. Kay ito nga 4 up to 11, up to 10, waray ako nafi-feel hito. Sige la ko to, pag kinuan, feel ko an kapaso. Amo la an akon nafi-feel. Pero after hito, 11, ngada mag-aga, okay na. Kinawara na an akon hiranat. So, may-ada gud ako iba, siguro iba nga ginbabati ha lawas. Thank you, guys.